הרב יצחק קוגן משמש כמנהל בית הכנסת בולשוי אברוניה שבמוסקבה. אסיר ציון לשעבר ודמות מובילה במחתרת היהודית הסובייטית. מיין מוטער זי געזאגט מיר אלעמאל פון קליינווייז אויף וואס דא געפינט זיך אין וועלט א ליובאוויטשער רבי, זי געזאגט א ליובאוויטשער אפילו, געפינט זיך א רבי וואס דאגה'ט וועגן אלע אידן אין דער וועלט. נו, ווען איך האב דאס געהערט, פאר מיר דאס איז געווען ווי א הגדה, ווי איז דאס קען איין איד, ווי זאגט מען, האלטן קשר מיט די גאנצע וועלט, נו, פון דעסטוועגן וואס די מוטער זאגט אויפגעלייגט זיך יארן אויפן הארץ און אויף די נשמה, און דער ערשטער קשר מיט רעבן, און איך האב, וואס איך האב געזען, איך האב געזען די גאנצע צייט ליובאוויטשער חסידים. נאר ביי אונז נישט געזאגט וואס איז דאס ליובאוויטשער חסידים, מ'האט געזאגט חסידים בכלל, דאס איז שוין געמיינט וואס איז דאס ליובאוויטשער, וואס איז קיין אנדערע דאך נישט געבליבן. דער ערשטער קשר וואס איך האב געהאט מיט רעבן, דאס איז געווען ווען געקומען ר' דוב בערל ליווי זכרונו לברכה אין רוסלאנד. מיר געפינען זיך יעצט אין די הויז פון שרה און דניאל פראדקין, און מען גרייט זיך צו יעצט צו אביסל א פארברענגונג לכבוד חנוכה. עס איז צוזאמען געקומען דא עטליכע פון די יונגעלייט וועלכע זענען האבן שייכות צו אידישקייט, און מ'וועט הערן פון זיי אלעמען באלד. ער האט געפרעגט ביי מיר צי איך וויל האבן קשר מיט רעבן און בעטן ביי אים א ברכה. נו, שוין איך האב צום די צייט געהערט א פולע וואס פון רעבן, איך האב געטראכט איך דארף טשעקן רעבן. די זעלביגע צייט געווען יוסף מענדילעוויטש אין תפיסה, איינציגער א איד א פרומער וואס איז געבליבן אין תפיסה פאר דאס וואס זיי האבן געוואלט פארכאפן דעם מטוס פליען פון ארויספליען פון רוסלאנד. דאס איז געווען אין זיבעציגטן יאר, און ניין יאר שפעטער אלעמען ארויסגעלאזן חוץ פון יוסף מענדילעוויטש און נאך צוויי גוים וועלכע געווען פארבונדן מיט די גאנצע זאך. די זעלביגע צייט גייט אריין ר' דוב בער ליווי, און איך טראכט אט איצט איך האב טשעקן רעבן, איך זאג וואס איך בעט ביים רעבן א ברכה פאר אסיר ציון וואס זאל ארויסגיין פון זיין שווערן מצב. יצחק בן רבקה, איך וויל בעטן דער רבי זאל ער בענטשן די אלע אידן וועלכע זיצן אין בית סוהר און זאל זיי זיין פריי אין דעם יאר. נו רבי באווייז דיין כח. גייט דורך נאך אפאר חדשים קיין שום ידיעות וועגן אים ניטא, דאס איז געווען פורים קטן מ'. איך האב געקומען פון ארבעט, איך שוין דערהערט זיך פון מיין ארבעט נעמען עטליכע טעג צו פארן אין די מחנה וואו ער איז געווען, אזוי אפשר איך האב זיין מצליח אויסוויסן אפאר זאכן וועגן אים. איך קום אהיים און מיר האבן אלעמאל געהערט די נייעס פון די וועלט, BBC איבערגעגעבן. איך געדאווענט מנחה, נאך מנחה צו מנחה מעריב האב געעפענט די מקלט, די ראדיא, גלייך כמעט גע'חלש'ט די הארץ, וואס איז ניט אויסגעהאלטן, מיטאמאל זאל רעדן, היינט געפינט זיך יוסף מענדלעיעוו אין plane וואס פליט אין ווין, און פון דארטן ער פליט גלייך אין ארץ ישראל. נו, מער איך האב ניט געטשעקט די כח פון רעבן, נאר איך וועל ממשיך זיין אפאר ווערטער, ווען די מיין מוטער געזאגט וואס רבי קען דאגה'ן וועגן יעדער אידן וואו ער געפינט זיך ניט, אויף דוגמא פון מענדילעוויטש דאס שייכת. עטליכע יארן פריער פאר דאס רבי געשיקט דורכן זיינע שלוחים, געווען כל מיני שלוחים, בחורים אדער ווייבער אפילו געווען, האט רחל דוכמאן געווען איינע פון די שלוחות וואס איז געפארן אין רוסלאנד, געשיקט מצות זאל איך איבערגעבן, איך האב נישט געוואוסט וואס צו יוסף מענדילעוויטש, שפעטער דערוואוסט זיך, אין ריגע. אויף א כתובת דארטן געווען אנגעשריבן, דאס איז געווען צו זיין משפחה, זיין משפחה איז געווען פון ריגע פון לאטוויע, און פון דארטן שוין דאס איז געגאנגען אין תפיסה, רבי געשיקט אליין די מצה אהין, און ווען די ישראל זינגער פון אזא א ראש פון די Jewish Congress עולמישע, ווען ער דערוואוסט זיך וואס ארויסגיין און פליט אין שם אין ווין יוסף מענדילעוויטש ער געקלונגען צום רעבן און געפרעגט ביים רעבן, רעבע וואס דארף מען נעמען פאר יוסף'ן? רעבע אים געזאגט, קויפט פאר אים תפילין, ווען יוסף ארויס גיין פון מטוס. דער נציג פון סוכנות וועלכע נעמט אן די אלע מענטשן וועלכע קומען, ער געפרעגט וואס ערשטע זאך וואס ווילסטו? ער זאגט איך וויל לייגן תפילין, וואס ביז וואנען דער טאג איך וויל אויך אוועק לייגן די תפילין, איך בין געלייגט צען יארן תפילין אין תפיסה. שטייט ארום דאס ישראל זינגער און זאגט, דער רבי וועגן דיר שוין געדייגעט. דאס איז די תפילין וואס דו קענסט לייגן, איך האב געקויפט, ער האט געזאגט מיר קויפן תפילין פאר דיר. נו, אט אזוי, דאס איז דאס איז איינציגע זאך וואס אויף איין מענטש מיר זעהן ווי רבי געדייגעט קען דייגען וועגן די גאנצע וועלט. נו, מיר זאגן לחיים נאל, טרינקען אביסל פון דער רבי'ס משקה, דאס איז משקה וואס דער רבי האט ספעציעל געשיקט, און מיר ווינטשן אלעמען אז דער רבי זאל זיין געזונט. נו, לחיים, לחיים, לחיים וברכה, און אלע זאלן אם ירצה השם זוכה זיין אז מען זאל מקבל זיין פני משיח צדקינו צוזאמען מיטן רבי שליט"א, און דער אייבערשטער זאל אונז אלע פירן לארצינו הקדושה לקבל פני משיח צדקינו. אמן. אמן.